dukomere Imana amashi. Bwana asifiwe. Dutekereje ku Mana tuyikomere amashi. Kubera yuko Imana ivuze ngo bibi. Bwana asifiwe. Tawo uyikoma mu ngokora. Tawo yibaza ngo ese nguko bizindutse gute. Bwana asifiwe sana. Mwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo kwishimira Uwiteka nizo mbaraga zaje. Iyo umuntu yishimye azasira umuntu ibibazo akabija hejuru kubera gusa ko yishimye. Iyo twishimye tukongera ibyishimo tukavzongera ibindi bizabyara umusaruro. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Luka 1:37. Luka 1:37. Harabango nkuko rinta jambo Imana ivuga ngo rihere. Amen. Tusubiremo. Bibiliya iravuze ngo kuko ari nta jambo. Bwana asifiwe. Imana ivuga ngo rihere. Hariho pwe. Siko. Hariho pwe. Nubwo ngo ndayindi komanteri. Imana yavuze. Iba yavuze. Duhereze Yesu cyubahiro. Hallelujah! Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Hallelujah! Bwana asifiwe sana. Hali akaririmba dama ni Imana iwanye ni Imana rurema yuzuye ubuntu. Itwitayeho abiyeza dutandukanye nawe. Duhereze Yesu cyubahiro. Hallelujah! Katwegereze umushumba, twegereze iteraniro ryose n'abashitsi nitumara tuze kumva ijambo ry'Imana. Karibu umushumba dukomere Imana amashi menshi.